¿Cómo anda, gente? ¿Todo bien? Estamos empezando otro video para el canal. Hoy vamos a intentar armar un sonito para el palio. Acá conseguí un parlante Ultravox 550 que ya tuvo días mejores. Está medio abollado, medio descuidado, pero lo importante es que está funcionando bien. Obviamente esta caja no es para él y aparte está destruida la pobre. Vamos a hacer otra caja y vamos a instalar. Tengo que conseguir una corneta y un tweeter para ponerlo juntos y bueno, y ahí vamos a ver cómo va a quedar sonando. Y lo que me gustaría sería poner dos parlanchitas de 6 o de 8 para ayudar en el medio y darle un poco más de calidad al sonido. Bueno, lo primero lo voy a sacar de acá y empezamos a hacer otra cajita para él, para que por lo menos cumpla con los parámetros del parlante. Y bueno, no olviden de darle me gusta, suscribirse al canal si no es suscrito, que de a poquito vamos creciendo. Bárbaro. Vamos a desconectarlo, ¿no? Y acá está el muchacho. A ver si puedo desabollarle el centro. Y acá está. Esto es lo importante, que esté bien, ¿no? Obviamente. Es un parlante que a mí particularmente me encanta. De los parlantes chicos me encanta como tocan los 550. Igual le voy a estar con una potencia chica, una 600 creo, pero para lo que quiero va a andar espectacular. Bueno, gente, acá estaba haciendo el proyecto de la caja para el Ultra. Estas son medidas externas. Va a quedar con 32 centímetros de ancho por 42 de altura y 41 de profundidad. Estas son medidas externas con MDF de 15 milímetros. El ducto, la abertura del ducto son 8 centímetros por 20,5 de profundidad del ducto para adentro. Y bueno, y esta va a ser la caja que vamos a hacer para el Ultravox, que hace sintonizada en 80 Hz, que es una sintonía que a mí me gusta bastante. De ahí para arriba ya queda muy seco y a mí no me gusta mucho. Voy a empezar a cortar la madera y vamos a armar la cajita a ver cómo queda. Bueno, gente, ya tengo todas las maderas cortadas para empezar a armar la caja. No filmé cortando porque se me rompió el soporte para el celular y
Ahí cortar con una mano y filmar con la otra se complica, aparte de ser peligroso. Ya tengo todas las maderas. Ahora voy a empezar a marcar para hacer los agujeros donde van los tornillos y a empezar a armar. Y acá estoy armando la caja ya. Este es el frente. Acá va el parlante, acá hay que abrir el ducto. Acá es el espacio del ducto, este es el largo del ducto. Estamos armando la cajita, esto se lo corto por último. Todo. Y está quedando con forma la caja. Ni bien termine. Creo que ahora no la voy a pintar, la voy a dejar así, cruda nomás. Porque tengo que ver qué armo arriba. Yo voy a armar solo la cajita con el parlante de 12. Después quiero ver qué armo arriba, si armo corneta, si armo parlante de medio, qué vamos a hacer. Ahora voy a armar solo esta y ver cómo va a quedar. Y acá quedó armada la caja, falta solo esta parte, que es la parte de atrás. Esta aquí. Acá ya está todo, acá va el parlante, obviamente hay que cortar aún. Y acá es el ducto. Quedó bien trabado con bastante tornillos y va a quedar muy buena. Vamos a ver cómo va a quedar sonando. Lo único, pero va a quedar bien, pues una cajita que los parámetros de ella son muy buenos. Bueno, ya quedó armadita la caja, todo. Ahora voy a hacer el agujero para el parlante y el ducto. Voy a hacer con la mano. Marca para el ducto. Vamos a ver por acá. Bueno, ahora voy a terminar de agujerear y después con la sierra circular voy a hacer el agujero del parlante y con la fresadora voy a hacer el ducto. Ya están los agujeros. Ahora con la fresadora va colocada aquí en el agujero y ahí ella tiene, esta fresa tiene un ruleman, que el ruleman lo que se va a apoyar en la madera, y ahí me va a hacer el contorno de toda la madera, digamos, para que quede el ducto cortadito. No voy a mostrar cortando porque, como les dije, no se me complica, con una mano es imposible y no tengo cómo filmar el celular. Bueno, acá quedó cortado el ducto. Queda la fresa, hace tope abajo, en la madera abajo, y corta en la misma medida, digamos. Queda perfecto. Se enfoca acá mejor, ahora sí. Bueno, este es el ducto. Ahora con la sierra circular, con la caladora, perdón, voy a cortar el agujero del parlante. Y ahí ya quedó pronto. Ya le hice el agujero para el parlante, está el ducto. Está prontito. Lo único que me falta ahora hacer acá lo llamamos quebracanto, no sé cómo llaman ahí, que es una maderita acá en el rincón, digamos, para que no tenga esquina, digamos así, no tenga un ángulo recto, que es por el tema de las ondas sonoras. Y en este lado ya atrás del ducto. Sí, lo único que me está faltando ahora. Voy a traer el parlante ahora para ver si quedó bien, si entra bien. Y ahí va agarrando forma la cajita. Y esto, gente, son los quebracantos que yo le dije.
en español sería quiebracanto, no sé si se dice así o no, la verdad, como acá es una expresión en portugués. En español, la verdad que ahora no, nosotros lo usamos así y no sé en español qué sería, pero lo que hace, su función es que esto va en la esquina, aquí, ¿no? Y lo que hace es que esa esquina de la caja no quede en un ángulo recto, ¿no? Así, por ejemplo, en el ducto está en un ángulo recto, ¿no? Y esta es la madera cortada a 45 grados en las puntas, digamos, así, 45 grados de los lados, de acá, y ahí va, para que esta esquina no tenga un ángulo recto, para que no pierda sonoridad, digamos, ¿no? Y así quedaría. Obviamente ya va pegado y atornillado. Bueno, ya está pronto, ya pasé los cables, ya están puestos en instalación. Este cablecito rojo y negro, va finito, es para futuramente poner una luz ahí adentro, un LED o algo. Yo ya lo dejé pasado para después, más adelante, no tener problema en estar agujereando, ¿no? Ya quedó prontito, ya está pegado así para que no pierda compresión, ¿ya? Y bueno, voy a pegar los quebracantos y ya está pronto para poner parlante y armar para ver cómo queda sonando. Y bueno, así quedó la caja. El parlante está puesto ahí arriba nomás, sin tornillo. Ahí está la caja vieja que tenía. La diferencia entre una y otra. Esta es una caja, sería de un sub, normalmente por ducto redondo. Y aparte es chiquita. Debería ser un parlancito chiquito de pocos watts. Acá tenemos la cajita que viene para este 550. Voy a ver si puedo desabollarlo, que está todo abollado. Y si no puedo, lo voy a dejar así. Voy a dar una limpiada y voy a armar la cajita para probar, a ver cómo quedó sonando. Bueno, gente, ahora ya le di una limpiada al parlante. Ahora lo que voy a hacer, voy a tratar de desabollarlo, que está todo apoyado. Para eso agarro un destornillador con la parte redonda esta. La voy a colocar aquí en el centro del imán para que vean el tamaño de la bobina del parlante. El parlante es un parlante espectacular. Voy a meter el destornillador acá con mucho cuidado. Voy a empezar a enderezar el centro. A ver si podemos hacer con una mano, con la otra filmando, se complica un poquito, pero está deshecho el centro. Después igual esto viene, se puede cambiar. Bueno, ahí por lo menos quedó desabollado, pero está bastante jodido. Bueno, ahora a ponerlo en la caja y a probar a ver qué tal suena. Bueno, gente, así quedó armada la cajita con el parlante. Este está el quebracanto que tanto le hablé. Y la voy a instalar con una Tanams 400, ¿no? Los dos parlantes aquellos que los tengo acá arriba en la tapa. Y la voy a dejar así, no la lijé ni no hice nada porque después voy a pensar lo que hago acá arriba. Yo tengo dos parlancitos de 8 que un amigo lo estaba arreglando porque se habían quemado. Voy a ver si puedo arreglarlo, capaz que los pongo, o si no, bueno, voy a poner una corneta y un tweeter.
Cuando tengo decidido todo lo que voy a hacer, ahí recién la lijo y la pintaré todo junto a ver cómo quedar. Voy a hacer la instalación. Voy a instalar la potencia y cuando quede pronto les muestro sonando. Se tu não gosta, tua amiga gosta. Sai pra lá, tijolinho. Produção e mixagem by DJ Richard Dias. DJ Richard Dias, detonando as melhores do som automotivo. Bueno, gente, así quedó el sonido. Me quedó la cajita. Tengo que ver qué pongo para voz, porque estoy usando estos parlantecitos para voz, pero son borde de goma, son sub. Estoy usando para voz porque no tengo otro. Voy a tener que conseguir una corneta y un Twitter para que quede sonando mejor. Pero está, ya con esto quedó espectacular. De acá para adelante solo mejorarlo un poquito. Y ahí ver cuando vea lo que voy a hacer, pues pintar toda la caja. Ya quedó instalada con una Tarams 400. Y bueno, y así quedó el sonidito. Está lleno de cosas dentro cuando hace un auxilio. Y aproveché que estaba acá abajo, que es un lugar descampado para poder subir el volumen para mostrarles más o menos cómo quedó. Acá estamos a unos 50 metros del auto más o menos y suena bien. Lo bueno del parlante de cartón, el woofer nomás, que el sonido al aire libre expande mucho más, ¿no? Suena mucho mejor. Y aparte la calidad es superior a si vos tenés un sub con corneta y Twitter. Queda un bache muy grande entre el sub y las cornetas, y el woofer suena mucho mejor. Y bueno, gente, no olviden de suscribirse al canal y que no es suscrito, darle un me gusta. Y bueno, espero que les haya gustado el video. Nos vemos en el próximo. Chao, chao.